Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob zoo rau nej cov uas ib txwm txhawb nqa kuv na, tsis hais nyob rau hauv uas YouTube los yog nyob rau hauv Facebook los yog tias txhawb nqa pab yuav kuv cov tsiaj na. Hnub no kuv qhia rau cov phooj ywg sawv daws tias ntau tus kuj sau ntawv los yog kuj hu foos rau kuv tias puas muaj tsiaj lawm no, tiam sis mas tsiaj muag tas na. Ces hnub no tseem ua tau uas ob peb rab no ces tab tom muab pleev xim cov uas ko tsiaj thiab lub nab tsiaj li qhov nej pom no na. Ces kab pleev xim ces muab ziab ib chim qhuav ces mam li muab rau tawm na, leej twg nyiam no ces ho pab kuv thiab es kuv thiaj li muaj siab ua tsiaj rau peb sawv daws siv na. Hais rau lawv cov lawv yuav muag zoo zoo es lawv xa xa tuaj rau koj thiab ua lawv tsaug ntau. Kuv ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws na, uas nej uas yuav mus nej uas coj mus siv ces kuj hais uas nyias muaj nyias siab nyiam, tiam sis mas cov uas nej nyiam li qhov uas kuv ua na thiab nyiam li kuv cov tsiaj no nej yuav mus uas nej sau ntawv rov qab tuaj rau kuv ces kuv cov tsiaj zoo thiab zoo siv thiab ntse heev thiab tau heev na. Kuv ua tsaug rau nej sawv daws thiab. Feem coob ces cov phooj ywg uas yuav kuv cov tsiaj no ces yog cov uas twb yuav coj mus siv lawm lawv pom tias zoo thiab ntse thiab tau thiab no ces lawv rov qab tuaj yuav rab thib ob thib peb na. Feem coob yog cov ntawd. Ho kuj muaj qee tus yog cov uas kuv kuj tsis paub thiab tiam sis mas raws li kuv xav na, tej lawv kuj pre-order ces lawv kuj coj mus muag rau lwm tus thiab los kuv kuj tsis paub na. Muaj qee tus phooj ywg lawv kuj yuav ntau ntau, ib leeg kuj yuav txog li tsib rau xya yim cuaj kaum rab tsiaj thiab. Ces no mas tsis paub tias lawv coj mus muag txuas ntxiv los yog tias coj mus siv. Kuj ua tsaug rau sawv daws uas pab txhawb nqa na. Tus uas yuav ntau yuav tsawg los kuj ua tsaug rau nej sawv daws na. Ib ntsis kuv muab pleev xim tau no ces ib ntsis ces yog qhuav no ces mam li muab coj los post rau Facebook na. Nej tus nyiam no ces pab message rau kuv thiab pab txhawb nqa kuv thiab cov phooj ywg. Ntawm no kuv Pheej Xyooj kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog nej nrhiav kuv hauv YouTube ces yog PNP Outdoor. Kuv kuj nyob hauv YouTube thiab nyob hauv Facebook tib si. Es kuv ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhawb txhawb nqa kuv los tau ob peb lub xyoo no na. Zoo siab ua tsaug rau sawv daws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau lub txiaj ntsim uas ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhawb nqa kuv na. Cov riam no, cov no ces yog cov ib pliag ces tau lawm yom. Ces tos cov ko tsiaj qhuav thiab cov nab tsiaj qhuav xwb ces tiav os. Ib pliag no ces tau lawm na. Es kuv mam muab tso rau nej tau saib, nej nyiam rab twg no ces nej mam hais tus number rau wb xwb ces wb mam xa tuaj rau nej. Ho yog nej nyob Sacramento no ces nej tuaj pick up xwb na.